Құрметті Тараз қаласының тұрғындары мен қонақтары. Сіздерді Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылатын мерекелік іс-шараларды тамашалауға шақырамыз. 15-ші желтоқсан күні сағат 10:00-де Жақсылық Үшкемпіров атындағы Тараз Арена спорт сарайында қала тұрғындары арасында спартакиада. Сағат 15:00-де Кенен Әзірбаев атындағы Баласағын орталық концерт залында Тәуелсіздік мәңгілік елдің тұғыры атты салтанатты іс-шара. Аталған іс-шараға Қазақстан эстрада жұлдыздары Қуандық Рахым мен Жігіттер квартеті қатысады. Келіңіздер, көріңіздер.